Good morning and happy Sabbath. สวัสดีวันสะบาโตตอนเช้า Thank you, Brother Vaughn, for the beautiful song. ขอบคุณคุณวอนที่ได้ร้องเพลงให้เพราะมาก We all love to hear from Brother Vaughn and his friends singing for us in the church. เราอยากได้ยินพวกเขาร้องเพลงให้พวกเราในโบสถ์ God bless you, Vaughn, and your friends as well. พระเจ้าทรงอวยพรให้คุณรอนกับเพื่อนของคุณ This morning, in behalf of our church pastor, Pastor Ben, who is not here, I want to bring you greetings of this beautiful season. ขณะที่ศาสตราจารย์โบสถ์ของเราไม่อยู่ผมอยากจะนำสิ่งดีๆมาให้พวกคุณในวันสะบาโตนี้ Yes, the whole world calls it Christmas. ทั่วทั้งโลกเรียกว่าวันคริสต์มาส Even though they understand or understood the meaning or not, everywhere you go, you can see Christmas everywhere. ไม่ว่าคนบนโลกนี้ส่วนหนึ่งจะเข้าใจว่าคริสต์มาสแปลว่าอะไรแต่เราก็ได้เห็นเขาตกแต่งความสวยงามให้แก่วันคริสต์มาสนี้อย่างมากมายเลย So, we leave that next week. We call it year-end program. Next week we will have special program for divine as well as for the later in the evening next weekend, Saturday. เราหวังว่าอาทิตย์หน้าเราคงจะมีรายการจัดเกี่ยวกับวันคริสต์มาสให้พวกท่านถึงตอนเย็นเลยนะครับ Yes, we've been praying for Sister Aguna's husband and the son to come here to visit her. เราจะมีแขกที่มาเยี่ยมชื่อมาจากกุนัส So can we see you stand up and we want to greet you. Welcome. Sawadee krap in Thailand, you know. Please enjoy here. Welcome to Thailand. We welcome you. Even though I'm not a Thai, I'm in Thailand now, so we welcome you. เรายินดีที่ต้อนรับทุกท่านในที่นี้นะครับ We can see some new face here. Please, okay, feel free. This is your home. มีสมาชิกบางคนที่มาจากที่ต่างๆเรายินดีต้อนรับทุกคนด้วย We're happy that you are having Sabbath worship with us. ยินดีที่ทุกคนได้ร่วมมานมัสการในวันสะบาโตนี้ Maybe Atiraniel can introduce them to us. ไม่ว่าคนอินโดนีเซีย What's her name? Sister Joma, welcome. โจนัน Sister Cheryl, welcome from the Philippines, right? ยินดีคุณชาลีจากฟิลิปปินส์ด้วย Anyone from this side? Any Thai friend? I can see some new face there. Popo at your back. Okay, welcome everyone. ยังไงก็ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับ You see, this morning I have a question. Do you want to be rich? Yes or no? Raise your hands. Yes. ในเช้านี้ทุกคนอยากเป็นคนร่ำรวยใช่ไหมครับ Do you want to be handsome? ทุกคน Like Brother Sorayut and me? ทุกคนต้องการให้มีหน้าตาที่ดูดี Yes. I think I'm as handsome as Brother Gadot. Okay, so we all want to be handsome, right? What about beauty? You want to be beautiful? Yes. หลายคนต้องการให้ดูว่ามีหน้าตาที่ดูดีแล้วก็ดูสวยงามด้วย This morning, allow me to share from the Bible as to how we can be beautiful and handsome and rich. ในวันเช้าวันนี้ผมมีเรื่องที่จะกล่าวในพระคัมภีร์กล่าวถึงความร่ำรวยหน้าตาดี Around 3 years ago, ประมาณ2 ปีที่แล้ว I shared this last time in our China home church. I shared this experience again to you. ผมได้กล่าวเรื่องนี้ในที่หนึ่งนะฮะ ครั้งนี้ผมจะมากล่าวที่นี่ด้วย I was led by beautiful things ผมได้มีการทรงนำในสิ่งที่สวยงามให้กับผม that I love. ผมรักมันมาก One of them is my wife. อันหนึ่งก็คือภรรยาของผม You love your wife, Brother Sorayut? Of course. Yes, yeah, I also, huh? So we love our wife because they are beautiful in our eyes, not your eyes. เขาจะดูสวยงามในภายในไม่ใช่ว่าดูสวยงามในภายนอก Yeah, so
I went to get or to fetch my beautiful wife in Hadya University 3 years ago. ผมได้อยากจะเล่าเรื่องราวความสวยงามของภรรยาผมในมหาวิทยาลัย3 ปีที่แล้ว She was working with Ati Kathy, Sister Kathy, then in Hadya University, Didya Serin College, International College. เขาได้ทำงานร่วมกับคุณแค่ที่อยู่ในหาดใหญ่มหาวิทยาลัยหา So ดใหญ่ this beautiful lady was teaching and I was waiting, and then I have to wait for her class to finish. ขณะที่เขาสอนหนังสืออยู่ผมต้องรออยู่ที่ข้างนอกจนกว่าที่จะสอนเสร็จ And they have in front, if those of you have been to Hadya University, they have a beautiful lawn. Maybe not so very beautiful, but it's okay. Good looking kind of lawn, a park. ในที่หน้ามหาวิทยาลัยนั้นมันจะมีสวนดอกไม้ที่ดูค่อนข้างจะสวยงามนะ So okay, I was waiting and I had my this iPad, but not the Bible, huh? I had การที่ my ผมรอ iPad เธ with ออยู่ me. ผมมี iPad อยู่ไม่ใช่พระคัมภีร์นะเป็น iPad Yeah, and I sit on the fountain and I was waiting. ผมก็นั่งอยู่ที่น้ำพุผมก็นั่งรอเธออยู่ And I was watching those birds, dove, sparrow, flying just on the trees with the flowers, amidst flowers. ผมเห็นพวกนกหลายอย่างเนี่ยมาบินอยู่รอบดอกไม้แถวนั้น And my eyes caught a beautiful, clustered, blooming orchid. ผมได้เห็นต้นไม้ตัวหนึ่งที่สวยออกสีน้ำเงิน Something like this rose color. เหมือนกับไอ้ต้นดอกที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย Wow, so beautiful. มันเป็นดอกที่สวยงามมาก I want to get closer. ผมได้เข้าไปใกล้มัน I get closer. ผมก็เข้าไปใกล้เข้าไปอีก Because I even want to touch and pluck, if not just one flower of the orchid, I want to pluck. ผมต้องการจะเด็ดมันผมก็เข้าไปใกล้ And as I get closer, actually, I want to get a smell of that pollen grains, something like that. I want to smell. ผมก็ได้กลิ่นของมัน So, just my focus was on that beautiful orchid flower. ผมได้โฟกัสตัวของผมที่สายตาผมในที่ไอ้ดอกที่สวยที่สุดในนี้ I get closer and I kind of almost close my eyes. ผมเข้าไปใกล้จนสายตาผมนี่เกือบจะติดกับต้นดอก And when I try to open my eyes, ผมพยายามใกล้จะเปิดตาใกล้กับ it's not the black mamba. The black mamba in Africa are very dangerous, like cobra. มันรู้สึกว่ามันอันตรายมาก But I do know that the tree snakes are even more dangerous than the black mamba and also cobra. ผมเพิ่งจะเข้าใจว่าต้นดอกตัวนี้มันอันตรายมันมีพิษสงที่แรง As I open my eyes, ดีที่ผมค่อยๆเปิดตาขึ้น it's not this big. No, it is not this big. It is like maybe this much, มันไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้มันก็ประมาณนี้แหละ Oh, Pan, you are here. Good to see you, Pan. So, this snake was like this, about to strike. Sarayun, very close. มีแมลงรีบบินใกล้ใกล้กับสายตาผมมาก I was about to froze. ผมตัวแข็งทื่อไป 1 second closer, dark. Hospital, or I am down in the grave. ถ้าทันใดแล้วมันเกิดต่อยผมขึ้นมาผมคงต้องแย่แน่ So I thank God. God saved my life. ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรง Whoo! ปกป้องสายตาผม Move back. And the snake just went down. ดีที่งูมันเลื้อยหนีไป So, my dear friends, beautiful things on this earth, the beautiful things, I learned a lesson that the beautiful things can be dangerous, fatal, it can be very risky. ผมได้เรียนรู้ว่าไอ้สิ่งที่สวยงามเนี่ยเบื้องลึกของมันมีอะไรที่เป็นอันตรายอย่างร้ายแรงมาก So be careful of the handsome and beautiful people.
เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังคนที่หน้าตาดีเหมือนกัน So if you think I'm handsome, be careful. นี่ผมก็ได้อธิบายถึงความ So ไอ้สิ่งที่สวยงามเบื้องลึกข้างในมันก็มีอันสิ่งที่ something แปลกประ which หลาดอยู่ are attractive, อะไรที่มันดูทำให้เราหลงไหล enticing, attractive, good looking อะไรที่มันทำให้เราอยากอยู่ใกล้มันหรือความสวยงาม is a safe haven for Satan. มันเป็นสิ่งที่น่าหลงไหลเหมือนอย่างที่ซาตานได้วางแผนไว้ Satan can camouflage and hide just beneath the beautiful things. เช่นเดียวกับซาตานมันก็ได้อยู่เบื้องหลังของความสวยงามเสมอ Let's read one text ให้เราอ่านพระคัมภีร์บทหนึ่ง that is found in Ecclesiastes chapter 12, verse 1 and 2. Ecclesiastes chapter 12, verses 1 and 2. I read in English, and you can read in Pasatthai or in English in your. Today there's no PowerPoint. Okay, so I read for you. Maybe. Okay, I read for you. Remember now the Creator in the days of thy youth, while the evil days come not, nor the years draw nigh, when thou shalt say, I have no pleasure in them. While the sun or the light or the moon or the stars be not darkened, nor the clouds return after the rain. Remember the Creator in the days of your youth. ผมจะอ่านนะปัญญาจารย์บทที่12ข้อที่1และ2ในปฐมวัยของเจ้าจงระลึกถึงพระผู้สร้างเนรมิตสร้างของเจ้าก่อนที่ยามทุกข์ร้อนจะมาถึงและปีเดือนใกล้เข้ามาเมื่อเจ้าจะกล่าวว่าข้าไม่มีความเพลิดเพลินในปีเดือนนั้นเลยก่อนที่ดวงอาทิตย์แสงสว่างดวงจันทร์และดวงดาวทั้งหลายอันอับแสงและก่อนที่เมฆกลับมาเหมือนหมดผลแล้ว I want us to analyze why God the Creator is requesting or urging His creation to remember when you and I are young, when we can see clearly, when we can spend the day as if there is no night. ผมอยากอธิบายถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะว่าพระเจ้าได้ทรงเนรมิตสร้างสิ่งต่างๆบนโลกนี้มันมีคุณค่าแบบไรยังไงบ้าง When we can play basketball or football the whole day as if you never get tired. เมื่อคุณได้เล่นบาสเกตบอลหรือว่าฟุตบอลทั้งวันจนคุณ When you can read your favorite books as if there is no day and night. แล้วเราได้อ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืน Because you have a sharp brain, good health. มันช่วยให้เรามีสุขภาพร่างกายที่ดี A time when you are prime, you can spend the whole day and night by reading the Bible or in your Facebook or in your gadgets, whole day and night. God is telling us to remember Him when you are prime. พระเจ้าให้เราศึกษาตอนที่เรายังเป็นหนุ่มสาวอยู่เนี่ยพระเจ้าให้เราศึกษาพระวจนะของท่านทั้งวันทั้งคืน So today we are very happy. I'm very happy. We have a lot of youths and a little bit elderly, all in the church. พระเจ้าให้เรามีความรู้สึกที่ดีไม่ว่าเราจะเป็นคนหนุ่มสาวหรือผู้ใหญ่แล้วก็ตาม My dear friends, beloved church members, we want the best. Am I right? We want the best from God. Yes or no? Those who say no problem. ทุกคนที่อยู่ที่นี่เราต้องการสิ่งดีๆจากพระเจ้าใช่ไหม Yes. สิ่งที่ดีที่สุดของพระ We เจ้า want the best from God. เราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดจากพระเจ้า Do you want to give the best to God? และเราจะให้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับพระเจ้าได้ไหม So these are some of the secrets, open secrets of becoming beautiful, handsome, wealthy, and rich. เนี่ยมันเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ว่าคนหนุ่มสาวหรือผู้คนที่ให้
ของกับพระเจ้า When I was still young, like Brother Joes and Brian, when I was young like them, I used to work in the farm garden with my cousin brother. ขนาดผมยังเป็นหนุ่มขนาดอายุเท่าโจ๊บหรือเด็กคนหนึ่งผมได้ทำงาน And อยู่ใน we both are so close to each other, something like Keziah and Liana. No, they are so close. They hug and kiss, you know. Sometimes people misunderstood, but they love each other like that. I have a cousin whom I love so much. ผมมีญาติที่ผมรักมากเราได้เล่นกันอยู่ในสวนอยู่ตลอดเวลา We make plans together like any youngster. We make plans. Let's make a farm. Let's have chicken farm. Let's have fish farm. When we're still young, we make plans. แล้วขณะที่ผมอยู่ยังเด็กๆเนี่ยผมก็อยู่ในฟาร์มเล่นกัน Okay, so let us earn some money. We're still young, huh? Let's earn some money. ให้เราร่วมกันหาเงินสักส่วนหนึ่ง So our neighbor said, we have a garden. We are about to plant corn, maize. Please dig our garden. We will give you something. ในขณะที่สวนที่ใกล้เราเนี่ยมันมีสวนเป็นปลูกข้าวโพดอยู่เราก็คิดว่าเราจะหาอะไรกิน We were so eager. Okay, come on, then give us. Will you give us spade to dig, to till the land, the garden? ให้เราแบ่งกันที่สวนเนี่ยบางอย่างในสวนนั้นมีอะไรบ้าง Yeah, sure. So they give us 2 spades and they left for the field and they left us in the garden. We dig the garden the whole day. เขาก็แบ่งอาหารให้เรากินเราก็ช่วยเขาขุดดิน Our mind is set on the day end to know what we will get. เราก็ได้ตั้งใจว่าตอนส่งท้ายในช่วงเย็นวันนั้นเราจะได้อะไรบ้าง Okay, and dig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 , right? We're digging, right? เราก็ขุดดินไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อย The owner came. ๆแล้วขณะนั้นเจ้าของสวนก็มา And sure enough, they were so happy to see us. We dug all the garden and it was done. เราก็ได้ขุดสวนนั้นขุดดินที่สวนนั้นจนครบหมด You know, Josh, what was the gift? คุณรู้ไหมว่าเจ้าของสวนให้อะไรเรา The auntie went inside the chicken shed, the chicken house, right? And brought to us a very cute, good-looking hen. Not rooster, okay? Hen. Cook, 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 cook. รู้ไหมเจ้าของสวนเขาให้อะไรเราผมให้ This is ลูกไก่เล็กๆตัวหนึ่ง This is your gift. We were so happy. It's gonna give us many more chicks and chicken and rooster, and we're so happy, you know. เราดีใจมากที่เขาให้ลูกไก่ให้กับเรา Time passed by, and this hen has a boyfriend, you know, and so they make a family. และไก่ตัวนี้ก็ได้หลายวันผ่านไปไก่ตัวนี้ก็ได้มีเพื่อนขึ้นมา By that time, our parents, my dad, already taught me how to give tithes. เป็นช่วงเวลาที่คุณพ่อผมก็ได้สอนผมให้ The ถวาย 10%. 10% The 10% of not just the money, but if we have a guava, papaya farm, or lemon, or whatever, we always give the first fruit to the church before we eat or ate them. ไม่ว่าเราจะปลูกอะไรหรือว่าเลี้ยงอะไรสิ่งแรกที่เกิดผลออกมาเนี่ยเราจะถวายให้กับทางโบสถ์ก่อน We went and to the hen nest, right? And we saw white color eggs, 2, 3, 4, 5. We were so happy. ในขณะเดียวที่เราไปที่เล้าไก่แล้วก็เห็นไก่ของเราเนี่ยออกไข่ทั้ง 4-5 ฟอง And we forgot to give 1 or 2 eggs as a tithe in the church. เราไม่ได้กินมันทั้งหมดเราให้ถวายให้ทั้งโบสถ์1 หรือ 2 ฟองเนี่ย The fact is, all the eggs got rotten. ในอันที่จริงไข่ทั้งหมดเนี่ยมันเสีย What happened? We analyzed what happened. The next season, we realized we did not give tithe of the egg, at least 1 or 2 eggs, okay, before it hatches out. ฤดูกาลผ่านไปเราก็ไม่ได้เอาไข่ให้กับทางถวายให้ทางโบสถ์เท่าไหร่ And when we began to give tithe of the eggs from this hen, เมื่อผมเริ่มถวายไข่ไข่ให้กับทางโบสถ์ at the end of the year, we have a lot of
hands and chicken out of this one hand. หลังจากผมเริ่มถวายไข่ให้ทั้งโบสถ์มันก็ออกลูกออกหลานออกมาไข่ I ตัวเนี้ย was ออกลูกออกห still ลานมา very young, but I learned a lesson. ในขณะที่ผมยังเป็นวัยรุ่นเด็กหนุ่มอยู่ ผมก็ได้เรียนรู้บางอย่าง When I was working in Macau, Hong Kong Adventist conference in a school, ในขณะที่ผมทำงานอยู่ที่มาเก๊าใน just like here, like you all, we have always extra tutorial. You have extra class after the end of the day. You have? ในขณะที่ผมอยู่ที่นั่นผมก็ได้มีช่วงเวลาที่สอน We have always extra classes or extra co-curricular activities, and we are paid. แล้วก็มีห้องเวลาพิเศษให้กับเราในการเรียนรู้และสอน And I have always extra income aside from my salary every month end. และขณะเดียวผมก็ได้เงินส่วนพิเศษแต่ละเดือน But somehow, I never thought that tithe also involved other incomes beside salary. ในขณะเดียวผมก็ได้รวบรวมเงินนะไม่ว่าเงินเดือนแล้วก็เงินที่ผมได้พิเศษให้ถวายให้เป็น10-1 One day I went to the ATM machine and I checked and I remember 10 patakas, 10 Hong Kong dollar, 10 patakas only inside. And I have to, feed myself for the coming 2-3 weekdays before the salary. ขณะผมไปรวบรวมเงินอยู่มันก็ทุก1 ใน 10เนี่ยผมก็จะเก็บ I was ไว้ like, 1 ใน 10ก็จะเก็บไว้ what happened? So I have no other way out. So I went to my director. His name is ผมก็ Dr. ไม่รู้จะ Sang. ทำไงผมก็ไปหาผู้อำนวยการของโรงเรียน Doctor, can you please give me a little bit of advance? Why? What's wrong, Shimre? ในขณะนั้นเขาก็ I have no more money. What? เขาถามผมว่าผมบอกเขาว่าตอนนี้ผมเงินหมดแล้ว Your salary is this much, and I give you extra income this much, and you say no money. คุณได้ทำงานนู่นหลายอย่างไหนคุณได้งานพิเศษเงินคุณไปไหนหมด Come on, hang on. That he said, hang on. I think did you give tithe for your some extra income? ผมบอกรอท่านผู้อำนวยการบอกให้รอก่อนเดี๋ยวผมจะ Yeah, doctor. Yeah, tithe you cut, right? You cut it from the salary. So yeah, you cut away our tithe. So I didn't give my tithe because you only cut off from the salary. ผมไม่มีเงินมากพอที่จะถวาย10-1เพราะว่าผมต้องจ่าย How about ให้ทาง how about your extra income? แล้วเงินพิเศษของคุณล่ะ No, I don't give. I use it because this is my own earning. ผมไม่ได้ให้อะไรเพราะผมเก็บไว้ใช้เอง Yeah, that's it. That's why you have to give tithe for every income, even though be it salary or not salary. ถ้าผู้อำนวยการได้สอนผมว่าคุณจะต้องให้เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าจะเงินเป็นเงินที่เงินประจำหรือเงินพิเศษที่คุณหาได้คุณต้องถวายให้10-1ให้กับพระเจ้า So he says, everything comes from God. ก็ทุกอย่างนั้นมาจากพระเจ้า You're just giving it 10%. คุณจำเป็นต้องให้ 10% Let's read this text. ให้เราอ่านพระคัมภีร์ This is the last text, right? Malachi. To be rich, to be handsome, to be good looking. Malachi chapter 3, verses 10 and 11. I will read in English and Brother Sorayat will read in Thai. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now therewith, said the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and pour you out a blessing, that there should not be room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sakes, and he shall not destroy the fruits of your ground.
neither shall your vine cast her fruits before the time in the field, said the Lord of hosts. ผมจะอ่านบทพระคัมภีร์มาราคีบทที่3ข้อที่10กับ11พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าจงนำทสางเต็มขนาดมาไว้ในคลังเพื่อว่าจะมีอาหารในนิเวศของเราจงลองดูเราในเรื่องนี้ดูทีหรือว่าเราจะเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์ให้เจ้าและเทพรอย่างล้นไหลมาให้เจ้าหรือไม่เป็นบทที่11ข้อที่11เราจะขนาบตัวที่ทำลายให้แก่เจ้าเพื่อว่ามันจะไม่ทำลายผลแห่งพื้นดินของเจ้าและผลองุ่นในไร่นาของเจ้าจะไม่ร่วงพระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนั้น This morning I want to sincerely challenge you and even question you and me. เช้าวันนี้ผมอยากจะท้าทายท่านว่า How faithfully are we giving our tithes, returning our tithes to God? เราจะถวาย10+1ยังไงให้ถูกต้อง It is easy to give 1 baht out of 10 or 10 baht out of 100. มันเป็นเรื่องง่ายที่เราเอา1 บาทจาก10 บาทแล้วก็10 บาทจาก100 บาท And maybe it become more difficult when we earn more, you know, when we earn. ยุ่งยากมากเมื่อคุณหาได้มากขึ้น Yeah, when we earn more, let's say 20,000, it become a bit difficult for us to take out, oh, this is 1,000, this is 2,000 notes. It become a bit difficult to give, right? เมื่อคุณหาได้มากยกตัวอย่างคุณหาได้ 20,000 เนี่ยคุณต้องถวายทรัพย์ให้พระเจ้า 2,000 หรือยังไงเนี่ยมันรู้สึกเป็นเงินจำนวนมาก If we only realize that whatever you have and I have is from God, ถ้าเรารู้สึกเข้าใจดีว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มาจากพระเจ้า we will happily, not grudgingly, not grumbling I mean, not complaining, but we will give to God happily what belongs to God. เราจะรู้สึกดีเมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มานั้นเป็นส่วนของพระเจ้า I am those one of that person who will be very kind of calculating. This is tight. This is it. You know, 1%. You know, very kind of mean, calculating, not giving it to God happily. Oh, I have to give tithe. Oh, I have to give tithe. It seems giving tithes become a burden. แต่ละวันผมต้องรวบรวมเงินแล้วก็มาคำนวณดูว่าผมจะต้องให้ถวาย10+1ให้พระเจ้าแต่ละครั้งยังไง I think you and me are the same. It's not long ago. Just recently, a few years ago, I realized, and it's the fact, my job. ผมได้เรียนรู้ว่างานที่ผมทำอยู่เนี่ยผมจำเป็นจะต้องรวบรวมเงินส่วนหนึ่งให้กับพระเจ้า The properties I have at home, ในสิ่งที่ผมได้มาในบ้านของผมเนี่ย everything comes from Him. ทุกอย่างมาจากพระเจ้า And I thought He has done so much for me, and I'm not giving back to Him ท่านได้ถวาย much. ท่านได้ประทานสิ่งต่างๆให้ผมแต่ผมจะถวายคืนให้พระเจ้าได้ยังไง I challenge you, my dear brethren. It's beyond tithes. It's beyond tithes, money. It's beyond properties. ผมท้าทายท่านทุกคนว่าให้ท่านระลึกถึงอยู่เสมอว่าเงินทุกบาทของท่านที่ได้มาท่านควรจะถวาย10ให้กับพระเจ้า God wants us to know that we are not the creator. พระเจ้าอยากให้เราเข้าใจว่าเราไม่ได้เป็นผู้สร้าง How often when I work hard and I earn it, I feel like I earn it. This is mine. This is my car. I earn it. I bought this out of the money I earned from the work. How often we think like that? ทุกครั้งที่เราหลายครั้งที่เราคิดอยู่เสมอว่าเงินที่ทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาได้เนี่ย And when there is a scratches, something cracks on the car. Oh, it's hurting. My car. What happened now? My car. ผมจะมองที่รถเสมอว่า
ถ้ามันเกิดริ้วรอยขึ้นมาเนี่ยผมจะรู้สึกว่าโอ้อะไรเกิดขึ้นกับรถ God wants us to be happy. พระเจ้าอยากให้เรามีความรู้สึกที่ดี If we say, oh, it is God, then whatever things happen, something wrong, it is God's. ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นให้เราคิดอยู่เสมอว่าทุกอย่างมาจากพระเจ้า We can somehow sleep peacefully. ทั้งเราก็อยู่พักอย่างสบาย Tithe is not just about the money or the income, 10%. It's not just about that. It's beyond that. เงิน10+1มันไม่ใช่ว่าเป็นแค่เงินเท่านั้นตัวเงินเท่านั้นแต่ว่ามันมีบางอย่างที่เราควรจะเรียนรู้จากมัน The reason why the firstborn are beloved, there is a reason. Firstborn son, first fruit, the tithe, before you use the money, first you give the tithe to God before you use ทุกอ the ย่าง first fruit. ที่วิวาที่เกิดขึ้นอะไรที่เป็นผลแรกหรือว่าลูกคนแรกมันเป็นผลที่ว่าเราต้องถวายให้กับพระเจ้า You know, my friend, the fact God, the Creator, the Father, gave the best for you and me. พระเจ้าเป็นองค์ผู้แรกที่ประทรงประทานสิ่งต่างๆให้พวกเรา Not just youth or prime, but everything of Him He gave. ไม่ใช่ว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้ทั้งนั้น The Bible do not mention first, second, third son. The Bible mention only help me, only His. Oh, are you okay? Only His. Anybody? Can you help me? The word only His. Yes, very good. Brother Jung, keep it up. Only His begotten Son. พระเจ้าได้ให้อะไรกับเรา โดยเฉพาะบุตรของพระเจ้าคือพระ You see? เยซูคริสต์ God, the Creator, give His best for us คุณได้เห็นไหมว่าพระเจ้าให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเราคืออะไร because of love. เพราะความรัก And so we have the best today. เพราะฉะนั้นเราได้สิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้ Do you think you have given the best of yours to Him? แล้วทุกคนในนี้ท่านได้ถวายสิ่งที่ดีที่สุดให้พระเจ้าอย่าง He has given His life so that we can have life. ใช่ท่านได้สละชีวิตของท่านเพื่อเราจะได้มีชีวิตอยู่ Have we given the best of time to Him? ท่านได้ถวายเวลาที่ดีที่สุดให้พระเจ้าหรือเปล่า Those were the days when I was young. When I was young. Now I'm old. เมื่อผมยังเป็นเด็กอยู่อายุ9 ขวบ Hardly I was found in the church. Hardly I was not in the church. ผมไม่ได้อยู่ในโบสถ์ I was in the jungle because I love to shoot birds, pick fruits, flowers. ผมชอบอยู่ที่ไร่นาหรือที่สวนเพราะว่าผมชอบเด็ดผล I was strong then. I do whatever I want to do. ผมอยากทำอะไรผมก็ทำ I give the best of me to myself and the world. ผมพยายามทำทุกอย่างเพื่อตัวผมเอง I strongly believe Abraham was touched when Isaac, the young Isaac, just lie down, okay, Daddy, if God told you that I should be sacrificed, let it be. เมื่ออับราฮัมถวายลูกชายเขาให้กับพระเจ้าไอแซค God wants the best from us, the best of your time. พระเจ้าต้องการสิ่งที่ดีที่สุดจากเราเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเวลา God is asking us one day, in the 7 days, He is asking one day to spend time with Him. I challenge you from the Bible alone. พระเจ้าได้ถามเราว่าวันหนึ่งเราจะต้องถวายวันนั้นให้แก่พระเจ้า His richness is not the money, it's the happiness, it's the contentment. มันเป็นสิ่งที่เกิดเป็นความพึงพอใจในจิตใจของเรา Sabbath or 7-day has no issue. It is no problem if you come to Sabbath or not. It's you and I who miss the Sabbath, who are missing the opportunity.
มันเป็นวันสำคัญคือวันสะบาโตที่เราจะต้องระลึกถึงพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญระหว่างเรากับพระ I เจ้า always stress on this because I fail on this. ผมต้องพักในวันสะบาโต I yet again stress, my beloved brethren. ผมได้เรียนรู้ต่างสิ่งต่างๆ Oftentimes, we think I might lose my job. บางครั้งผมรู้สึกว่าผมอาจจะต้องสูญเสียงานของผมไป I must give but my best to the director. ผมอยากให้สิ่งที่ดีที่สุด I must give my punctuality, my efficiency to the school that I work. Yes? ผมจะต้องใช้เวลาทั้งหมดเพื่อการสอนในมหาวิทยาลัย So somehow you are not lazy. บางครั้งคุณก็รู้สึกขี้เกียจ The situation compels us to come early to prepare the lesson and to go to the school or the job you have. คุณต้องเตรียมตัวแต่เช้าเพื่อไปที่มหาวิทยาลัยเพื่อเตรียมตัวในการสอน And I think the job is the best and is everything because it returns us money. เราคิดอยู่เสมอว่างานนี้เป็นงานที่ดี เพราะว่าผมตอบแทนเป็นเงินที่มาก I will stress again and again as long as I live on this earth. ทุกครั้งที่ผมคิดถึงมันผมก็อยาก Because I love my brethren in the church. I love my siblings because I want them to be blessed. ผมรู้สึกรักพวกพ้องของเราเพื่อนฝูงที่เราและผมที่นั่งใกล้ผมแต่ละคนนี้ We're coming to church to meet Jesus who gave his best. เรามาโบสถ์นี้เพื่อเรามาพบพระเยซูเพราะพระเยซูได้ให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่พวกเรา How happy and exciting we should be to go to church. เราควรจะดีใจขนาดไหนและตื่นเต้นที่มาโบสถ์แต่ละวันสะบาโต We should be even more ready to go to church than to go to your job. เราควรจะตั้งมั่นว่าเราควรจะมาโบสถ์มากกว่าที่เราจะไปสถานที่ทำงาน I challenge you, if you and I begin to neglect when you know the truth about the commandment, if we begin to neglect, I tell you, I challenge you, myself and you, we will soon have a miserable, a problematic life. ผมได้ท้าทายพวกคุณว่าลองดูสิว่าลองมาศึกษาหาความรู้แล้วมาโบสถ์ประจำเนี่ยคุณจะได้สิ่งต่างๆจากพระเจ้าอย่างไรบ้าง Let's give our most precious time to God. ให้เราถวายเวลาที่ดีที่สุดให้กับพระเจ้า Reading the Bible, ศึกษาพระคัมภีร์ taking time to pray, แล้วก็มีเวลาในการอธิษฐาน taking time for visitation, แล้วมีเวลาเพื่อจะไปเยี่ยมเยียนเพื่อนผู้คนทั่วไป taking time for AY, มีเวลาทำงาน AY บ้าง taking time to sing together with friends, ให้เราร้องเพลงร่วมกัน spending time with God in the church. ใช้เวลาอยู่กับพระเจ้า These are the things what counts for the follower of นี่ Jesus. เป็นสิ่งที่พวกเราผู้ติดตามพระเจ้าควรจะทำ We are not worshiping human beings. เราไม่ใช่บูชาผู้คนทั่วไป We are worshiping God. เรานมัสการพระเจ้า I'm pretty sure it's not just a tithe. God will bless us abundantly and make you to be a happy, joyful person in your workplace. คุณจะได้ทราบถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงประทานให้คุณ If we find Jesus in our life, ถ้าเราได้แสวงหาพระเจ้าในชีวิตของพวกเรา it's not the money. Money comes after you. ไม่ใช่เงินที่ตามมา You will be the light. คุณคือแสงสว่าง No doubt about that. ไม่ใช่คุณไม่ต้องสงสัยมันเลย You will be the happiest person on this earth. คุณจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดบนโลกนี้ You can smile and be happy even your co-workers are not happy. You can march into the office happily because you have Jesus with you. Amen. คุณจะมีความสุขมากที่สุดไม่ว่าคุณจะไปแห่งหนทำบันไดไม่ว่าเพื่อนฝูงคุณที่ไปคุณเขาจะไม่มีความสุขแต่ตัวคุณเองจะมีความ Quality Sabbath spent with God and His people เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในวันสะบาโตอยู่กับพระเจ้า actually makes you to be inspiring, energetic from Sunday to Friday.
ในขณะเดียวกันวันอาทิตย์ถึงวันจันท You ร์ see? เนี่ย And the fact is, you become even more productive in the hidden world. Amen. ในวันศุกร์คุณจะเป็นผู้ที่ Yeah. ได้ทำงานให้กับพระเจ้า You don't want to be productive? So if we have God in the hidden world, in the workplace, like Daniel and his friends, we become more productive. คุณจะเป็นผลที่ดีที่สุดในการรับใช้พระเจ้า This is my prayer. Let us give the best of our life, youth, when you are young, when we can do. Don't spend for the world, spend for God. นี่คือข้อแนะนำที่ดีที่สุดที่ผมจะให้พวกชาวคนหนุ่มๆหรือว่าผู้คนที่นี่ว่าให้เราใช้เวลาที่มีอยู่ And see how God will bless you in your life, in the life of your spouse, your kids, your family. คุณจะเข้าใจถึงว่าเวลาที่คุณใช้เวลาอยู่กับครอบครัวไม่ว่าจะลูกคุณหรือภรรยาคุณ May God bless us as we give our life to Him as a living sacrifice, as a tithe, if we return to Him. ให้เราตระหนักอยู่เสมอว่าทุกอย่างที่อยู่ในตัวเรา He ไม่ว่าเราจะ will ทำอะไรเราถวาย make เป็น use สิทธิ์ of ให้พระ us. เจ้าได้ He will make use of us to be prepared for heaven. เพื่อเราจะได้เตรียมตัวให้ไปถึงสวรรค์ That's our journey. Our journey is not downside. Our journey is heavenward. การเดินทางของเราคือไปสวรรค์ไม่ใช่อยู่บนโลกนี้ This is my prayer. Thank you. ขอบคุณทุกคนนะครับ